Frysk kunt prate, moet je gewoan late. De Wied fan JK. Dykstra. Yn it sletsje fan boer Binne sieten op in moaie dei fjouwer grauwe griene kikkerts. Heal, ja heal yn it wetter wei en hja songen dat wat die om't it sintsje waarm wie. De âldste fan dy grauwe kikkerts sei fan stil en hy sette yn lyk allinnich in treurich sankje út de tiid fan lang ferlyn om't er hearre litte woe dat er út de holle koe. Oan de fiere Westerkimen dêr riisde in grauwe wetterwolk. Soe it aanstens reine en spiele op ús warbere kikkertsfolk? Nei de sjoen yn de sleat song syn bêst en murk noch neat. Sille dat in steatlik seeskip kaam de wolk de loften oer, oer de lannen rûn it skaad en kâld ynienen waard de wyn. Dûke wie it ein fan it liet. Boppe wurdt it ús te wiet. Dankewol. De Spulwike is hiel erch leuk. Ja, bedankt. Bedankt.